Ngizibona ndivuka, ndivuthulula. Oh yeah. Molweni nto zakuthi, igama lami Esethi Phindu. Namhlanje ke sithe masike sifike ekuseni khe sonto ndicofa ngabahayi apho ndifunda khona ngo-2018 ndayophuma ngo-2022. Silapha ke bethuna ngizomotivate abantwana besikolo ndibaxelele ukuba ibaluleke kangakanani imfundo, ibaluleke kangakanani netalente umntu anayo, kwaye nesintu sibaluleke kanjani. Enkosi kakhulu, sizobona kwezinto zakuthi basiqhuba njani. Ewe nandi lapha